Diyan lang muna kayong dalawa. Ay, sorry. Ay, sorry, ma'am. Yan. Okay. Isa pa. Isa pa. Sige, diretso. Sige pa. Sige pa. Huwag kang aangat, ha? Sige, diretso. Sige pa, ane. Sige pa. Sige pa. Sige, sige. Diretso, malaki eh. Sige pa. Sige. Sige pa, ane. Isa pa. Sige pa, sige pa. Sige. Tingko ka mo. Na-interesting anak mo. Sige, Ben. Relax mo yung balakang mo. Relax lang, Ben. Relax yung balakang. Nire-recover mo. Ay, huwag mo